Dạ vâng, chị. Cái này Ờ, nhầm chi đây. bài cùng lòng cha cứu lòng cha cứu con đi Đâu. ở tầng ó đời bọn chẳng tha chơi tập bếp chẳng cả na ăn chung Ờ, luôn ok. sixty one fundamental apitoma consciousness kaya sampasat cha feeling produced by contact associated with body consciousness mano sampasat cha feeling produced by contact associated with the 22 lokaya vipaka citta in hatha condition vedana because vedana is unable to arise without pasa depending on pasa vedana has to arise vedana pachaya tanha vedana hearing here vedana is not only 32 vedana that associate with 32 lokiya but also those that associate with 81 lokiya citta. Tanha, there are six types of tanhas. Rupa tanha, craving for visible object. Tanha, craving for sound. Khana, tanha, craving for smell. Rasa tanha, craving for taste. Kotthappa tanha, craving for tangible object, and Kamma tanha, craving for all other objects. Put in another way, tanha is threefold: Kamma tanha, craving for sensual pleasure; Bhava tanha, craving for permanent life existence or eternalism; and Vipaka tanha, craving for annihilation of life existence or nihilism. Each of them becomes sick when dealing with six objects. So we multiply by six or 18. Then 18 multiplied by two, internal and external become 36. And the 36 multiplied by three times, past, present, and future become 108. Herein, Vedana condition, tanha, because craving arise due to the enjoying of the object through Vedana. Tanha pachaya upatana. Tanha and upatana. Here, tanha is craving that is not so strong, while upatana is strong together with wrongful dictate. Upatana means strong grasping and of an object. Thank you, teacher. Sa-tu, mình về thì hai tâm à cái tâm là một cái tâm à ốc cả tiền à tiền à hộp hộp chiết à tâm à ốc cả tiền tâm à nó là một cái ốc cả tiền tâm à mà rồi cũng bay khởi nhá tôi biết rồi tâm à mà rồi cũng bay internal hàng khnông hàng cào hàng khnông hàng cào bay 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 đó mỗi bay đó đập bay đập bay con đường pi sang phần mỗi internal external sang phần mỗi con đường bay mà rồi cũng bay biết
รับตัณหาคุณแต่ไม่โตดโอเคจัง จังจังไงนี้ไม่เรียนเยอะปีเวทนียังตัณหาจะได้กุศลหายแล้วเจริญเราได้เจริญลึกมาเยอะชัวบันดาลเจริญไปเต้าโดยมิสบานประโยชน์ไอ้ต้องสอจะเจริญนะมิสอจะเจริญตอนเราไปเรียนหลุดประมาณทั้งไงมาเรียนภาษาอยู่แต่ conditioning state conditioning state conditioning state conditioning state ดังเสีย conditioning ดังเสีย conditioning ได้ว่าเป็นยังมาประมาณสัปดาห์บันเลยปรึกไม่เลยโยมประเทียนเมียนสาธาโดยจีโยรบาลเสียจะคอนดิชันนิดเสียจะคอนดิชันนิ่งนโมตนีจังการโยรการเรียบรอบน้องตามตำนาได้ลูกตาสลานันเตจังพยรายยมตรมตราวายให้ที่ก่อเจตระตำนาธรรมชีตในท้อกึ่งจังบันให้ได้บันประปีคอนดิชันนี้อันประให้คอนดิชันนี้จังกระเลิกโยนามวยเมาเนียมจะไปใจดาเนียมนองรูปเนียมจะไปใจดาเนียมเนียมจะไปใจดารูปรูปจะไปใจดาเนียมปัญญาเนียมนองรูปจะไปใจดาเนียมยังเนียมนองรูปจะไปใจดาเนียมนองรูปขโมยกรุบนั่งขโมยกรุบให้แต่ต้องปัจจัยมวยมวยมวยมวยมวยมวยมวยในขนมกรุบนั่งเลิกยอมมาเจ๊ห้องปัจจัยน้องที่หันเนี่ยมาปัจจัยเลิกยอมมวยมาเลิกยอมเจ๊เจตนาเลิกยอมเจ๊เชียนเลิกยอมเจ๊ไฮเลิกยอมเจ๊กรรมมาปัจจัยวิปากับปัจจัยหรือใส่ขณะกระดอยปัจจัยนะกระดอยเลิกยอมมวยมาหาเลิกยอมมาบนเกนั่งเจียนเนียมหรือเปล่าเนียมเจ๊ปัจจัยเดินเนียมน้องรู้เรื่องมานังที conditioning มาขังคารรูปนังเรียมขังคารนัง conditioning ปราเปลอย่างยู่ประมาณทางไงเราว่าเป็นอย่างเต้าเราหรือท่านโยมโยรสดับเรียบรอบเต้านังบางคลาตอนหลับในเต้าก็บางคลามีให้ให้คลาอนุโมทนาโดยคณีนองเวตันีเวตันีในกระปงเย็นโดยคณีเวจรานเปจเจจงวิจจรานเปจเวตันีนะเวตันีนะเวตันีนะเห็นนะไตรไตรโรสิกไรสกไตรโรสิกไรตกบานลอยอัดลอยชื่อเจียเมียนบานเลียนอัดยุเมียนเรียบอัดเรียบเมียนยุอัดยุสสานันตีสกตกไอ้หลุมปลกัดจะบอลโยเป็นอย่างไรปัญไทสุธาสัยเจ้าคราวปีปนองนะไม่ในคราวปีเวทเนียพองสอยอรมเฟียลิงเฟียลิงเหมือนนั้นเนาะภาษาไอเฟียลิงนะน้องแต่สอยอรมตามปัญญาทวีตามมโนทวีนะในเราเฟียลิงการสอยอรมมังเต้เนี่ยสอยอรมนั้นการประพฤติเกี่ยวกับอาหารจะทำแบบนั้นบางยังหรือเอาเป็นเต้นท่าที่แกมาบัจจัยชัดจะลำจะลำท่าวิจิตรอาหารไม่ได้ตัวปุ่อกระซาลนับิซาลรำเฟียลิงจะซาเหมือนว่าจะอุเบกขาจะโตเหมือนว่าไอ้จะดามนั่งจะตกเวทนานั่งปุ่อกระซาลกระซาลริบะการสอยอารมณ์เวทนี้ย่อมเกิดตัณหาหน่อยวันท้ายมันเป็นการสอยสัตว์นอมตัณหาเต้คนน้องน้องยังเลยยิ่งสับไปดีดามอยยมบาลยิ่งยุโรปเนี่ยบาลนะท่านก็สั่งมันเป็นนอมเกิดตัณหาตัวตัณหาหน่อยจบเตอหงเวโลกเวนังไอ้นั่นไอ้นั่นตามน้องจังละเวทนี้เวทนาเมียนเวทนาเย็นมวยคือการสอยอารมณ์นั่งเพียรฮะแต่เพียรลิงเย็นปีคือสุขเวทนาตุกเวทนาตุกเวทนาตุกเวทนากายสหกตะตุกหะสหกตะกายเป็นเย็น
nhưng tôi mình nói về tình yêu một thật tốt về tình yêu sao mình nói nâng ở bê kha nâng sốc về tình yêu bày đích chúng ta sốc về tình yêu chỉ làm là nâng về tình yêu bì về tình yêu bày sốc tốt tôi mình nói nâng nâng tốt về tình yêu một thật tốt về tình yêu sao mình nói về tình yêu nâng tăng ác một thật sao mình nói ác một thật sốc về tình yêu sốc về tình yêu sao mình nói một thật sốc ông bê kha về tình yêu tăng ác một thật tốt hàm sốc hạ về tình yêu ông bê kha về tình yêu miễn bày ông bê kha về tình yêu miễn chết hạ sập ram sao ở ram chiều bê kha hạ sập ram đuông sao ở ram chiều sốc về tình yêu học sập bảy đuông sao ở ram chiều tục về tình yêu bảy đuông sập tăng ác rồi mà phải mồi hay bà bà tôi chưa bà chăm bà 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 chỉ khó chỉ phải chỉ khó là một cái phải chứ thì bác cứ tân hà chỉ nên nó có tân hà miền mình đã điệp rõ mình chăng à mà tân hà bực bội tân hà bực bội tân hà nó à chế chế nè cái tân hà nó bây giờ chúng ta không nông lâu cái dạng 80 môi hơn mình cũng sẽ phải sử dụng tân hà bực bội tâm tâm hà phụ vệ tâm hà vị phụ vệ tâm hà vị phụ vệ tâm hà sâm đại dụ arup phum tâm hà tự đo đại tự đo nông đo arup phum vị phụ vệ tâm hà a phụ vệ tâm hà kỳ arup phum cam tâm hà kỳ tự cam phum tâm hà chi hai ông thô kỳ lục đại chết sắc tâm hà upa tiên ឧបាទាននេះមានកម្លាំងខ្លាំងជាងតណ្ហា very strong តណ្ហាអង្គធោគឺទិដ្ឋចេតសិកប៉ុន្តែលោភៈចេតសិកណាលោភៈចេតសិកស្មថាកម្មឧបាទានទិដ្ឋចេតសិកស្មថាទិដ្ឋឧបាទានសិរពតឧបាទានអត្តវតឧបាទាន3នេះគឺអង្គធោគឺទិដ្ឋចេតសិកចឹងតណ្ហានិងឧបាទានតណ្ហាមានកម្លាំងខ្សោយឧបាទានមានកម្លាំងខ្លាំងហោះគ្នាប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែអង្គធរចលិគ្នាដែរមានលោភៈចិត្តសឹកមួយដូចគ្នាតែមានឧបាទានមានថែមទៅថែមមួយទៀតទៅថែមហ្នឹងក៏នៅក្នុងឧបាទានដែរលោភៈក្នុងឧបាទានដែរកាមឧបាទានលោកភេទទស្សកៈក្នុងលោកមូលចិត្តទាំង8ដួងចាក់សពគ្រប់មិនមានអីពុស្រាណាស់ណាទេយើងគ្រប់និយាយពុស្រាហើយការយល់បានបិទប្រកបវិជាទេខ្ញុំសាររបងចូលរួមលោកម្ចាស់ទៅទៅរឿងតណ្ហាវេទនាតណ្ហានៅឧបាទាន3ហ្នឹងកណាចឹងហើយចូលរួមរបស់ខ្ញុំកណាអាត្មាភាពប៉ុណ្ណឹងមុនលោកម្ចាស់អាជើញញោមខមមិនខមមិនហ្នឹងខមមិនខមមិនអីទេខមមិនសម្រាប់ផ្ទាល់ខ្លួនហ្នឹងយល់បានថាម៉េចយល់បានទេយល់បានតិចតួចទេឬក៏អត់សោះឬក៏ទៅទេឈឹងអីតែឬក៏ជាសំណួរតែម្ដងទៅណាអរគុណអរគុណ
thật là mấy không đây con ở chỗ đấy nhiều đây con ở chỗ lắm bao nhiêu con đó hình đại là cha ở chỗ lấy được cha sang hồ sang Chúng tôi mình đây tôi mà nói hồi nãy tôi mà nói tôi không tôi khả năng tôi mà nói khả năng tôi mà nói từ nay giờ tục tam lâu chất là sao mà nói từ sau này giờ sóc tam lâu chất là bị khá sọc này hồi nãy vì sóc này mình sóc này và đã sóc lục nó bị khá chẳng phải cổ sò đấy vật tử hiện là rồng thì bị thế được nó về tiền đấy cứ bàn bạc xong nó về tiền đấy nó bị khá về tiền đấy lại càng có sò có bay cam mà có sò có nó hai có sò trong có bay nó chưa nào hơi lại hai có sò và phần tôi miền về tận địa bay cứ xong nó về tận địa và tục nó lúc hạ của chân có bay đồ có bay theo về tận địa và phần tôi đọc nó bay tôm nó về tận địa thì hai có sò nó có tục nó tôm mà nó và để các không gian bị đồ nếp lại khá cổ sở chắc về thần niên này về cả là người Israel và tam là người hiểu đấy khả nóng nâng khả khả về Israel cái này từ văn bao rút của thọ là niệm thọ niệm tự tử đấy sự hiểu các cáo còn tại chị ở rộng của anh xoay nó về tình đề chị sống ở đây chị tục ở đây và khơi như bỏ để miền rú miền bậc vật và đẹp bài có miền bậc cải chú tôi được bỏ chân tì sẽ lạnh bình chất miền hồ và hạ bài tất dụng bậc áo chân đạp ở đây nó khơi chân bậc quân lô và cả quân cư miền miền ta đây ta chân đạp và xoay đâu ở rộng bởi sao mà nó cái cái gì trong phố rồi bảo thằng nó được lên được khơi nó quân Việt Nam hai cơ bản nhớ tôi bố trí cho Việt Nam về thả sang quân cho phục vụ nông thì đất cứ chất vào cao đó sao mà nó sao sao mà nó vận động được nó cổ sao là miền Việt Nam nó chỉ rộng miền Bảy Đại chỉ rộng miền Bờ Sông chỉ rộng rất là miền Bắc Bắc
rụp xong ông nó chia rõ có ba dọc ca chú hiện âm tôi thoai cho bộ phục vụ tìm chặt tàu vì con ta chia rõ sáng thế con ta vì tình yêu nó cứ xoay nó không vì thay chất tôi bắt luôn nó không bắt chất bắt luôn tôi phân năng đấy càng cậu xoay đấy tụi bay thì miền chất và vẫn đối chất là nói và vật tàu nó không có sao chỉ còn chất lúc nào mà hai có sao chẳng phải vậy mùi ná như ngọt tuần và vật cầm ngọt tuần đang bàn thị và tèo phải đẹp cho bộ khuôn lại khuôn một phần miền phục vụ chữ đâm lúc cầm ngọt đang bàn lộ miền chất tù miền hai trong này như ngọt tuần tù miền bàn thị sẽ cho bộ khuôn thật thân ạ nà kì mọc chẳng cả là bởi chế là tổ tam đồng là đường hơi tổ vật tổ hơi ban chất và miền chất soi nấu cổ sao được biển lá cổ sao nó một phần tổ tham đồng là giải phiêu và thoa tổ mắc cổ sao nó ta chỉ nặng process tổ đặc tổ này mình mềm riêng chỉ nặng thua ấy cả đằng mà thì tổ tham đồng là chạy sau này đấy giải phiêu và thoa nó tổ mắc tổ thoa nó không bị thay chết tổ mắc thì tổ cục đó nó cục cục này hay chẳng lại ác cổ sao nên lộ phép chế đạo xoay rằm sau một đoạn bệnh này cứ miền đồng bọc tăng ọc nâng đá miền bay miền tự nung chân này đồng bọc tăng ọc nâng đối kia còn ta mình miền sẵn đợt tây bộ cổ đợt tây chia rằm thích nguyên khuôn ai chia rằm ta anh thôi ní đồng bây trong bàn liếp trong bàn sức kẻ rạng trong bàn đồ sạc trong bàn đồng nai trong bàn đồ lõ trong bàn đầy lõ của quân lõ quân lõ nó không chiến ní tạo ra cốt cân chạc đối kia đó hay mình sẽ bài thì thế này mong về là cứ rồi mình chất chồng vào lỗ phải chẳng đặc biệt cầu tiến tôi với ông bạn bọn bố chất bên lỗ phải rồi hỏi chất bên lỗ phải rồi hỏi bố nông lỗ phải thò chẳng đấy mà bên chỉ tu cổ xóa tề mà chỉ tu giáo viên chọn người lỗ phải mua chất không bay được mà còn tại miền này khó khăn nhất là nặng nóng sau một đó nó cao thổ tiên nâng sau một đó nó ngại có sao là chẳng có bị khai khá đấy tôi một đó khá đấy nhiều ai vì cha là nà đấy luôn đấy cứ bàn vô tâm trong đó đừng chả bỏ đi chả bỏ vậy bạn vẫn là có nhiều ai chế bàn thức tâm trong đó chả tạo nên chúng ta là chúng ta vì về thân yên tâm làm những bài khá đấy trong đấy toàn là hai độ mới chả các bạn sẽ hỏi những điều của bạn sẽ hỏi bạn đang học nghề mình cảm ơn toàn hai của bạn toàn hai biểu bạn toàn hai cả là bạn đời sai về thành niên được đây cả đời về thành niên soi ở trong hai toàn hai cứ cả chụp chụp cả cả chụp đã thôi chiều ba tiền cứ miền lục hạ nó không bằng hai sao cứ chụp bất diệt tuổi lục hạ rồi chẳng tốt cứ chụp chụp cả hai bà con thì toàn hai cả và thân hai được không cần là mà bạn phụ hai quan miền cao và thay chọn bàn rụng là ở trên ở trên chết đấy nên người toàn hai miền cầm lăng sau ấy miền cầm lăng sau ấy không bận à cầm lăng sau ấy không bận à còn theo vị trí ác cố sau này cả na và thay hai bàn rụng bằng đường hai thì họ rồi thì tình lan tìm thế tìm miết thì lại trở lại khơi bỏ hỏi cả na bàn rụng bằng luôn hỏi tôi chịu ba tiền và tôi chịu ba tiền ở đây anh có quân anh phone trong anh làm trong bà anh nhà nào phát trong bà nào phát bà nếu chỉ đường thơ mà chia trong bà sản đồ của phần tôi chẳng theo một lúc luôn đây một phần tôi chẳng có ở bằng đại nếu thơ mà chia từ phía của tôi phần tôi chẳng tồn tại cả đằng này của quân chỉ một chẳng trong tâm sẽ thả chia cả đằng và có tổ tam đầm nào sự phía và thơ tôi của mình phần đằng tỷ mẹ nhưng chỉ là đằng tỷ cơ đồng đằng nhận lắm chất là vì ai thu ra thả với một bộ phục của nó khó khăn. Mình sẽ tệ thật được với cha làm lại trong đó. Các bạn đâu? Sẽ thi bột mòm khăn nông của bột tất sản sản này. Thi bột mòm khăn nông và thỏa bột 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 cha hứa các bạn đâu phải nhà. Bột cha làm lại khơi tập tam đồng nào vừa cả vừa chắc chưa sẵn lạc. Nó nâng lên một tiền tỷ tại để cả lãng vừa đột tam đồng nào không chỉ trang sọc trang tục
tăng ca và tha rằng ông đang còn việc ca đồng tập tâm và nó thông được trên đồng hồ vì mình quan thế và tha hơi vì mình ban chẳng nói về có chiếc đồng nó thông chiếc này ta sẽ lộ một nghị và tha khởi chân một nghị và tha khởi lại cứ cho nên thì chọn đói toàn hai nữa ba thế là ngay chẳng đồng là đi sự kia và thường đi nhưng cái nào các bạn nhớ tham là ẩn tịnh tịnh ban phần lành không cha khai sâu mà mình có thể nhảy con được thọ được mặt của cha mình hiện nhiều sẽ bảo tạo ở đây có sâu có con mình học con con đã sát tục một tình địa học chơi nhóm chọc cho rùm tầm đó tớ như thế mà cả đặt tầm hạ sẽ đang ấy chơi chơi nhóm thông nơi tầm hạ cầm tầm hạ đây nó hay đặt chứ sẽ một chết đó. Chơi nó ngầm tới tiệt và con nện dần ruột Là quay cùng tiền quay cùng một chặt khi một chặt còn một chưa còn một cái là sống một tình yêu nơi còn bao lúc chặt trên một con dài hình cả bọn ví dụ mình nó sang cái chỗ của nó em là cài cho con nó đi lục chặt này nông thầy chặt qua tàn cái nâng tàn không nghe rộng và cháy ở phần về tình nghĩa ca sao nhà rầm tàn ru hà rắm miền phá sắc chế hạt chất chẳng tới cái nào miền phá sắc miền ca bạ tục và viên là thổ hăng kra ứng kể ai ở cái nào hăng kra ứng ai ở cái nào sao phát sáng ban tên về tình nghĩa và chạy nhạc đo phòng chạy đo phát tiền ban đường nơi phòng hay là ốc bạch hay là phòng chẳng về tình nghĩa nó được tham bực tự tạm cái sọc bằng tục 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 tạm lời cai và tạm lời chất tù mình nó có cái khá chặt là chúng tôi phải chuẩn để bạn phải bảo ở cái khá thì mình tiền thì càng về chúng ta mình sau một không một là cái khá chặt nó nặng đây là một tôi chẳng tới một vật một cái bị già chặt là chẳng còn hà nó với ta kia thật là tàn hà nó miền bay cam đầu không cam rụp cục nữa rụp cục bay hay cồn chìm mùi nâng à rầm tăng của mùi nữa đọc hay đọc bay cồn nâng càng không nâng càng trào nâng tới hay cồn nâng cà chỉ ba chục bom là tây tạ nè cốt bom mà rồi cũng bay tàn hà là tàn tạm chết hay tân hà nó chỉ ông quá cứ lục hẹp chết sắc lục hẹp chết sắc nó cứ ta rồi là bóng tại bóng máu chuộc lục hẹp cứ chuộc là chạm nó lục hẹp cứ chuộc hẳn tẹt cứ vừa chẳng vừa chẳng rồi là bóng tại bóng máu đôi riêng vì dục bánh à xạ dương tài kịch tài à hà để cho ta muốn ta hà kỷ niệm à hà nó dương tràn tập lịch như thế à chia hà tận to hình chẳng tăng tăng rụt có năng niệm bò ta đi xe nó người ta để do chất tục đặt ở ở ở khăn ở ở cặp chia nơi không bị thầy chất bọc luôn nó kỷ niệm à hà nó ai niệm à hà nó người ta tự tam cảm này à rộng nữa à, bờ không đâu bị thay chất dương tật tua ta à hà thì toàn hà này ấy à, toàn hà này ấy tràn tại miền à craving này ấy từ cả cho tới cho mùi năng à rộng tầng on này ấy tập và phật tư không thì ạ à, so chặt và tràn tầng
chẳng tan vô làm pi phá sạc nâng ấy cả chia về tình yêu này về tình này này rồi cả chỗ ở cả một phần tư này thầy chặt bạc luôn đó cứ còn nói sự tệ nằm bề ở cả tự tu à làm về tình yêu nó còn đau tụ sao chặt này hỏi sao chặt tình là ban vô làm pi phá sạc hà ra mà nói sự tệ tình là hà ra nâng tuy nhiên là hà ra phát xa ra ai cũng nói miền toàn ná hay cô sáu ai chờ ở dương chọc được lục chả ta chọc chọc à cô sáu cầm miền tua cầm miền chạy tà ná chia tua cầm những ai một tớ ban chia à cô sáu chất phá lật tục tớ khăn ông vàng tạm bây chia trọc bọc luôn bây chọc bọc luôn tớ tớ chết càng mục là tới chết hàng một chẳng có bay nông bị thay chặt bằng hành lá cứ có bay chơi hàng lá đã chia cổ sò là cứ tạm lợi nè tới chết cho một mọt cái chặt nâng ái cứ thả rồi chết chơi rơ cứ miền sạch tệ chơi nè chơi rơ sạch tệ xăm anh chơi nhẹ là vì nhiên là lá chia nón tới cả nón tới cả cả từ áp dụng áp từ tám cầm láng cam đại cuốn bàn phơ chẳng bàn score cao của từ này bị thay chặt nữa thì thà bắt tụt máu bàn chặt kia đi và chân nặng nữa mà đòn mà nô thuyền nó cứ miền là mà nô thuyền đi và chân nặng nó sầm bàn đại chân nặng đại chia không không thiệt mà nô thiệt nó ấy thì thà thật là bị bạc rút còn tới tám cho vốn là chặt tiền cầm bơ là ai cơ nà chẳng từ từ phút na ấy từ cái lại na cái đó cứ nơi nơi ca phục vật từ rồi bắt luôn toàn cơ nà in in my hand cơ nà in my hand tại một đòn cứ miền đại na vừa ao thì chẳng rồi à cơ sao bị ba đây từ tu mà phát cho bạn này ấy sắp tới luôn bạn vừa bị mất máu hay khơi thở đại luôn tự tu bạn là chết đi hơi cứ vậy đại chỉ ạ của sao ba cứ công tu mà nó cầm tự tu cho cả phật năng ấy hay lập đô thầy chặt bọc luôn được nông sát tệ năng bản nhà cái này hay cái này có bình chặt sẽ là được nông cả bạn để bạn relax and be aware sầm ra được nông sát tệ cái đây được nông tham mạ everywhere được ha lúc gần nạ, lúc đi gần lại, đầy dương tư, dương tư phơ ca, dương tư rô si, tư con tư tiên, tư ca ở đây nó cứ tham biên sắp tệ, nằm bay rồi về. Nó không bị thay chất bọc luôn, nằm bay ở bộ tư kia của sol. Cả nà, chẳng toàn hà nó có chia bởi chạy đó là tiên, cả nà miên sắp tệ chọn bàn, miên lục hẹp chuộc, nó không nâng hái. Cứ ba tiên nó có can mò mừng tổ mô cười, nó bỏ nâng, nó aram lo lo cái nam mình bàn kết tế đôi lúc mình cha tha khơi bồ tát ru khơi cá chung lo lo aram nập đó chọn dục cá nâng từ quay cột thì đàm khơi miệt nam bệ đa khơi rụp cha chửa ri khơi ấy bị cha nam mọc luôn ai ha rụp ni về về nâng bồ tát từ đôi khi là nâng bồ tát từ từ rồi toàn há ở ba tiến hốc chiết chia rìa chia thịt mẹ ra nạ sau các bà rạc tê vẹt là cứ thà bị tư tám lâu nâng kia đồng nào còn mà chiết đại đại ca sật xa nâng ban vô lần chân thà nà ban vô lần chân chân ấy cứ từ lẽ nụ nơi ở ba tiến nẹ nà nẹ lẽ là sật tệ ở nhà nâng nẹ sật tệ đắng ở nhà nẹ lẽ là chân ban vô lần pi đồng nào và vật tư này vì thấy chất ní cứ sự luôn ai thả vật vật vậy chưa có sao là tràn tế nó mà ngày nó phê có bị đề nó thử ai gật ai càng nghe ai hốt đạt đề với những thả ô luôn bàn thưa chưa có sao bàn chùm nó tràn bàn na rồi có chỉ ạ có sao làm đây thăng thay thưa các lạc đồ vị thầy chặt bọc luôn thưa khả nông vị thầy chặt chưa có sao là chẳng là nợ bà tiên squal nơi toàn ha squal nơi cà bạc tục squal nơi về tận nia đại luôn tự tu tập bán ni hai chỉ tục đại là sát lục đang ở từ khơi thấy đang ở ni ấy chỉ tục chỉ thấy đại từ tài
bắt đi bắt nơi khung trẻ thua rồi bắt ra mà sống phút nằm bây trên chạc tục tầng bảo này cho nà tôi đây bán cầm rất tích tôi dân nà cả nói tôi đi rìa trẻ thua nơi châu rùm nâng bắt đi bắt nằm bây ai cũng ai bật tư khung của xóa nằm bây ai con còn tạm nâng nên là dư dư chuyên môn ở dư chuyên môn mình ai vơ tới không ạ sao ở tràn tề cái nào xong ở quân cái nào nên tâm nhận Sự thông nhau anh một tên đi cho rùm bà nhục. Anh một tên đi chẳng tụ bây giờ riêng chẳng là xây cả đảo giờ complete bà thiên là bà thống cứ nợ khả nông mà bây giờ dùng cả phong chế chế đấy. Đảm mẹ ưu rì viên đấy cứ bà chế dạ bà chạy thì bà rứ hay dùng cả phong này dễ nế tệ tông rưỡng. Dependent origination. Bất đắc chắc một bát tuần này dùng cái phong gì đấy cứ bất đắc chắc một bát mình mẹ này dùng về bất than ở đây để dùng riêng về bất than ở đây dùng riêng về dục màu kia xa và màn màu tiết dùng đó tiết bất than ở đây dùng cái phong riêng fundamental áp thọ mẹ đấy cứ bất đắc chắc một bát tuần này tâm ná vỡ tâu nây vọt đá tâm ná tơ vỡ tâu và tâm ná vỡ vỡ tâu rồi bỏ rụp thô niềm mà thô át tha thị bài bò đi giải tam rồi biếp tập bì nây nì ai mình miên rồi biếp chả ràng xên tiêu bì năng nạp xên nà tiết mình miên thế miên tai tam và tha nà nấy bạp đôi dương vọc bông sạc xa về bực nâu sẵn yếu ní nâng về thằng ngày tròn nó sụp dương nó mà giờ rộn tóc của màn màu nắng đôi khi như tầng ọ cứ chạy tôn dự bị tầm ná phục rực tốt bảo rục thổ niệm thông biên tập bì rù lần này hùng thông cứ và đại chạy sụp bà tầm này nắng bà tha nằm này nó vây đề riêng rõ màu tầng ọ nắng mình là vây đề tê cả đạo ổng bì ca phục rực tốt bảo vị thầy chất bảo rục thổ niệm thó khănong khluôn lộc mạch cha krup krup ong khănong khluôn nhôm krup krup rup ai nong tê mần miên ai krao pi đặng tê nhâm chạm bạn tae jeung ni ye tam pi nay nang tam padajang subhatane jeung kapong ye ni tam vathanane jeung rian pel yup nang pel prak na srok jeung na nhôm nhôm doy chi prak tang pi a nít bực nó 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 mình bực nó ngày trăng ngày trăng nó nhục nít bực nó nhục nó sầu nhục bực anh này nhưng ngày trăng nó nhục nó sầu nhục nó cứ bất than à lâu nít cầm bông bực nó sầu nhục nó bắt được chặt một bạn rồi biết bắt tàu rồi biết bắt tàu rồi bắt chặt chết thì sắc rùa rồi bắt bây giờ năng giang năng mình miền bị chìm xe mình miền rồi biết xe mình miền cả bị dồi xe nhà cái nào bị rủ bị giang này nhé mình như thế này cái phần dồi mà bạn ấy nếu không nong cái nào sát sanh cái nào bị mê điên bộc phát mình miền đây hạt đấy bạn cái phần dồi cái phần điện bạn này mình miền bị pro ở bây giờ bạn lục tụ phong chế chế nhé hào tha bảo mật thô bạn gì cả sai như rồi nếu chấm lại đằng nắng đại bà ông lục rịp riêng lục phát mà nắng tam dạ vipassana vipassana rùa chạc thru phoan trâu bà rà mặt thô chất bà rà mặt chất sắc bà rà mặt rùa bà rà mặt biên bà rà mặt nắng nó tạo ông lục trả đăng chẳng mê riêng nắng bà khát chì miên đại bà ông hay xung đại không biết là nạp xê nhé bà nẹ nạp xê nhé nì dê tam nắng mình mên rô được luôn ai được bà phút chì mê chá cứ bà khát chì riêng tam bà phút ai nhớ cứ chia xa về bà phút ai mên bà phút thế bà Phật cứ bà rùm bà rù này dân tâm mùi bà ông này chẳng sở rộng máu ca đại vâng riêng mê riêng ca đại chế chế tam bà tha nền này bà đại chạm sụp bà tên này ní cứ miên tại khăn sạc sạc bà Phật tại mà dàng cực sụp bà sạc sạc bà Phật nâng tiết sát có mình miên đại có mình miên đôi mà hà dàn ạ
mình miền gì em bị thua là dân gặp người điền đồng tề Mahayana nó khả năng phổ phổ thì sạc tài mình mến chia cả thả đăng nó vào mặt thua đồng tề và chỉ ra ya nã cả đôi khả nì thuê tâm bất tài vô bị thê đồ bà đạ vô đi xâm nâng tờ khá lá nâng Mahayana nâng tờ khá lá và con tá còn mình thì chế dân bị rưỡng về đời dân gặp bông chế dân đài cứ đã bị thóm cứ tùa chất để sắc rụp nâng nếp biên là ai tệ chẳng sợ rộp màu mình miên là vậy là tây cả đào bằng bí rù bì giang tế để biếp ca bộ phật tốt bó chì vật nhôm chì vật lộp mạch chá nhôm lộp mạch chá bì thi rù được biếp bì nâng nghe dô ra chiếng mùi nà nghe nâng dô ra chiếng nghe nà mùi nà nghe nâng dô ra chiếng tâu tam được biếp mùi đồng chô tam cả cụ mình bậc hôm thà trâu tự chết thằng bì trâu tự dô ra thằng bì rồi cả thâu tự chế môi ọt môi ấy mình và bà tha trong ấy à sai hai ca sinh xong bỏ nhôm bỏ lục bị chá cục còn về ná vô bạn bài ná tịch nịch ná chẳng phí rồi có môi ná môi không nông chùm nào phí nắng có ọt bánh hà rồi có mình toàn bàn tặng ọt có mình miên ấy là mình miên ở đây cả đạo phí cả ọt bán hai chim ran có sao ai bật đầu không nông ca sắc sa không nông ca bị chà ná vì bật phát trên đường bàn nó sẽ đập máu lâm lực rồi mà chùn và nắng ta về để dùng cái bông chữ chì như thế cứ tam và đại trạ sẽ một bàn tận này hãy dùng riêng về dục đừng về bật nào sử dụng nó cứ màu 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 tiết cái đào ngày trăng nó nâng màn màu tiết dục ngài bà hoa nếp bật ngài bà hoa nó nhộm hay chẳng dương nâng cái chế dâm bì bật than ở này mà là nếp bà phong tái bà đại chạc dụng bà tử này riêng sẵn kê riêng bình đất riêng bì chà nà tá bà than ở này vì bà đại chạc dụng mách bà đại chạc dụng bà tử này vì tầm nà ca tới dâng mách qua bà chế điệp chẳng bà khâm gà nà thơ má mình bàn thì chế ấy mò chà ra thế thì mỗi thì mỗi mê đi nó bị tràn ha đại của sầm đại hay thì bị tiết chẳng sẽ đạp nhiều mơ tục về và kên động cha chu nhiều mơ ta ta cho rum cầm cầm mình đang cầm được vô đang bàn bàn na vô trâu hay rồi nấu trâu cho nên chuyện khó rồi có khó cho nên chuyện trâu nghe xưa khi mà còn là tham ăn nâng cho rum bật thêm bật thôi để tạo cá chết sai chúng ta sẽ đặt tới phần chỉ phản hại chế bàn chỉ phản giác ứng trâu tùm nôn trâu tùm na trâu ru lê khắc là hải phần ta rương bỏ rộng mặt rương sập hiệp về nó sẵn kết bàn dàng na dàng na mà sẽ rai riêng của ông riêng khuôn sẵn kết tạo tự tiết cho chẳng tao sao bê đọc bàm mình nốt tiết hộp khai chù nhôm phên chọn miền bà xã hãy cho rùm cho mùi nhóm thông chơi đó là ngài nếu không miền tế miền tế nhóm thông mùi và phụp lệ đá nên chả là nằm hót cứ lộ mà chả để cho con bì bà ông nâng bày ông nhóm thông có xa việt bà xã bật nhóm xây tiết bật ai bật nâng bật đôi mình vô lưu cơ bật đôi vô lưu bật đôi vô lưu bật đôi bật đôi mình vô lưu và còn cái tên nhất vừa rồi bỏ đi chạy nếp với bà riêng nè chơi là nhóm chọn bên bà xã hay chơi nhóm đa xong các thành công lòng chạc rú thành công lòng chạc rú bóng nè chấm lệp xuống mấy bà tỏ tầng hóa nhóm gần đá chú gọn là chọn bình chạy ông bì tầm hà nè bà tiên ôi chú bà tiên bì tà tầm hà nức nhóm nè cầm lăng sao ấy mà tì hóa đôi chìa đôi chìa birthday ấy kì hồi kì bất tài công ca hồi kì hồi dây nấc cứ anh ấn vì mình tuân chìa robot để kì hồi chúng ca sẽ lấy mình sẽ lành ấy về chìa thò mặt ta robot nấc cứ cứ cầm lăng sao ấy bro vì về chìa thò mặt ta mới ta chặt chọn bàn robot nâng tai đau là robot nâng là phát rứ có việc bạc bài youtube ra tới việc bạc bài thần chân tới sau đây cầu thì ô rồi bọn đi cái không ao che mua cho mua anh đang ở ba tiền rồi đúng chưa Mình thế là đôi khi mình toàn này
trâu còn toàn chỉ trâu mà rồi thì rồi phân tại vì rụng nòm là ai phát phân tại mình toàn clear hiện tại toàn là ha cứ tu tư ở toàn miền anh nhé miền bảo anh nhé đội đa tam lâu khơi lan sát lành lan khơi nào xây chuộng đang tầng o chẳng tớ à nóng chia toàn là hà không làm sao mình chẳng khơi nhưng tập tam lâu khơi tập sự một thật lành tế tập hiệp ấy là sẽ chuộng lộp nông rương ở nông ô chẳng mà lên chẳng ban đi ban nó tập tam lâu khơi lan khơi xây sát khơi sợi sát pro sát ấy là bọn kê đây kê côn kê nè toàn là hà nóng sẽ lành chuộng nhưng tầng o chẳng tớ bất tác này bất tác bộ bàn à, thà được là năng hai khơi hai sẩn lanh hai trâu hai tinh hai bàn mọt đọc cần đạp đá hai này hữu quả tiền là ai bạc lệnh bàn ấy họ can bị nơi chìm toàn show đây tình đăng nơi đây cái khôn kê ấy kê chẳng tớ mình toàn ấy à, đó là bàn mọc ở đây anh và con anh hai hữu quả tiền à bạc lệnh bàn này là nay dê rô lệnh bàn ấy nè là nam mơ lệnh bàn hái rương là ấy nè nè ô bà tiến lặng phân tá càng vì nâu nó ở đây đây chồng tôi bảo vệ bảo ai chọn chọn nó chia lại cái nạn tàn là hái chỉ tu tàu chồng nhé chỉ tu tàu chồng vẫn ta chôn mà đoàn chỉ bỏ luôn hái thầy ô bà tiến hái cứ lặng lặng nè tàn hà nó bà tiến học nền chồng tàn hà nó quên tu tàu tàng âm nó chọp à rong chọp nâng rương ấy tầng a đôi chạy tôn rừng kịp nóng à, mà này thả cái ao chẳng cái ao nóng là cái ao mà anh nóng quay kê một toàn lưu thả cái ao nóng toàn nếp bằng đọc bàn và anh hái anh mà hai nóng đôi nhôm miền và xa mấy bà thả về pinh chất về quạp chất hái bà ưu tiên hợp bà đọc bà nóng về mình sâu quạp chất à hay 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 ấy à nóng về mình chôn mà bà tiến tục cho kiện trang kiện ấy nà này tớ ưu tiên hợp đó à, bạc đó ấy má là ngục bà tiền má thả được bà anh thả trên chỗ ấy trong má nó với bà có tiểu bà tiền đâu thì Nè, họ chúng mình có đã trên chọn chắc chỗ vâng là vì thay chất mà thông đang tin đó người nào về ạ mình thả ngục bà tiền đang dễ chống mà cần đạp đài luôn hả cái ta nào vì nâu đưa cái ao toàn bạc mơ toàn ấy nó vì này chỉ toàn là hà nó rồi cái bà đó là nào bà xanh là mặt là anh hả năng ngục bà tiền ông bà tiền nó cứ anh năng ấy cái nào anh nhân ấy bậc anh nhân ấy là năng hai ông bà tiền nó tư là chị nhiều tu tớ tâm thì thiệt dễ đòi chùm phố cứ tịch hệ chị tu sạch vấn tế lục thẹt luôn ấy nó có chị tu tịch hệ kia tu ông bà tiền nó hào ca mục bà tiền đó là chị tu sạch nó tịch học bà tiền xây là bà tập bà tiền ạc bà tập bà tiền nó ông bà tiền nó cứ lặng ra sẽ bắt mình lên mình phải lấy nhé mấy bà lẽ cả nạn tân hà nó chỉ xếp bằng ai lên mình toàn rep kinh là lại á chỉ nạn cả nạn rep chỉ nạn cả nạn xây rep trong trong tu tàu trong tàu nó cầm láng rồi biển tân hà nó phát tiến rồi à, chìm riệp mà chẳng chẳng cái lại nhôm miền bắc sa nó mình nó à cái lại bạt à cái lại bay nó và tiền là nó sẽ đại chỉ cho nó bảo anh vậy giờ nó đã bốn mình thì mình vô trật tự đã sẵn sàng tình tế chế toàn hai chế đạp nông đã sẵn sàng Cái này hợp nên một con thịt. anh chơi và toàn Năng anh được chắc còn để cho bạn vì năng hỏi chắc mơ nó không bị thay chật năng ở bộ tư và mà chỉnh chẳng thế hay có dồn bì về tình yên nó cứ ca con ca sỏi rộng tam thuyền tầng phạm năng chứ mà cực chật tầng hóa cứ ca sỏi rộng tu về tình yên năng chẳng mặt bóng đã về tình yêu khăn cái này nâng đái và khi mà đã chưa đặt là về tình yêu khăn là bộ phần nhiều cái này nâng tìm học bộ con tiền à bị trầm tay về tình yêu trầm tay về tình yêu nó bà sân chỉ dỗ dỗ bị nó dỗ bàn tham ấy bị thật trầm tay về tình mình yêu cứ nó ca bây giờ sau mà ở chị rộng mình trầm đây cứ ca sau ở rộng phật bậc cao tiền nào và từng lúc prang tuyệt nó tôi trong lúc đó nhé lúc mà chắc có rất prang là đi đâu nghe là lúc tí tí sau mà bởi con tiền mình cứ răn tay thì cứ cái sao là rộng bật bật cọc cái nông cái nặng nâng nào ở bởi con bị còn ta cứ trầm ta sao ở trầm ta nắng
miền này sẽ có đây nó bị trao vì một khó thê bằng đá ở này viết tha cứ chỉ rương sự phê vẹt thô cứ chỉ rương bò mặt tự thô mình chỉ Anh rương dương mình chỉ rương một bàn tiết bằng đá a ca sao ở rằm này vì chỉ rương chạm bạch vì chỉ rương bình chạy vì ca sốc tục rương bình chạy vì ca khoa chất ta mình khoa chất vì rương sợ bài mình sợ bài bình chất mình bình chất chô chất mình chô chất ấy tiếng ngon nắng về chim mẹ chị rương tay tuổi tê về chị rương chạm bạch về chị rương sầm khàn chấm pha sway như rock rock ngày nay cứ sầm ấy sway như rock tập trung tập ca soi làm bản năng năng đã bay tập đường của bản năng bản tam vòng về tới vì tôi chỉ đường lừa bản tái về đường chạm bạch mà áp soi làm tôi rồi làm mình rồi tệ mẹ chết mà máu sao nè rắm đời này về tình yêu đời nhôm bây giờ tham về tình yêu hành năng phi trâu tật vừa cả được năng quan tế phi thật trầm tai năng miền này tha sầm nào đó về mẹ dương nó không được năng chỉ tầm nè thôi chỉ Tamam tầm nè thầm chị. mà chết về phật tử Nè. đâu đòi tầm nè tam tầm nè rồi bảo vệ văn năng Nè, à, nè. mình Ok. men miền này tha về tình yêu năng về mình men chỉ riêng Nè, hàn cả ban ắt cả ban men đê nè. trâu tật phật tử Còn tay nó đôi lộn cha miên tự ra để cả mình. Còn ta lấy lộn lộn cực người cha cực rạch tì đoan ấy. Cô nà. Thra ơi, thra sụp hiệu vẹt tiền. Nà, ọ vật. cái này bị thật trầm tay ca soi ở râm bị trầm tay về tình yêu nắng miền này thà bị ăn miền ấy lơ phi về tình yêu nó vì mình miền dương nó không nóng tê mình chẳng phải chạy thành chẳng vì ăn miền ba tiên ấy sạch bồ câu na tôi soi cái nào bị về tình yêu nóng tê nhé miền bị thật trầm tay nó sầm nào đó này thành chóng nhé Nào. mình miền miền này thà ô về tình yêu đằng sau về tình yêu về ban cả ấy tê vì ấy cái mền trong tê Nói chẳng là mẫu hạ tranh mà ở đằng thời Nó mô tình yêu ở chẳng cùng hà về tình yêu tân hà và tiến phục triệt chỉ điệp siêu thị mà lại chất tự tiệt ra chẳng dường đoàn mọi sự đoàn đại hải của đại trợ sẽ một bạn tình ấy bị ở vị trí vị trời đó sẵn hà sẵn hà thì vị trời đó bị nhiên nhiên vị trời đó niềm năng rút đó là lại dạ tình nạ là dạng tình nạp phá xạ về tình yêu tàn á và tiền mọi chung ngày đại hà nâng khả nông và đại trạng thông bác tu bởi rừng chẳng mình mềm à, miền cực miền ấy đôi niềm chỉ phải chạy đó niềm tam và tha này tế mềm nông nông tế cứ ta điểm này chẳng ta và bởi tàu tầng hòa nâng dê ta đá bởi chạy ra đá à, miền này là khả nào bị chồng sợ trong trường về công công ca công rồi lột công công bắt đầu nắng à điện sân kê điện bị cha ná mê điện đặc à đại công công chế chế vẫn nợ khăn nông tầng à nợ khăn nông khlu nông à Chỉ vật cứ thua thua cứ chỉ vật bật ruột lại từ một công công lịch công saman tha ôi gì năng nổi nạp xe mình công ca tê mong công công cứ công công bắt đầu nó ai thấy tụi bay chăm ban phần na rồi lực ban phần na mình ban phần na có bay rồi lực ở ban ha cá tâm na bật còn để mê điên dương cầm phong điên nắng hay về để cầm phong bật bật đầu nắng về sọp khnien đồng mê điên đồng đại được tề sân kệ đại ban chẳng chẳng ban pi mà ngày chết tại chỉ đã là tới chết tại miền tận nục sẽ tới hay cả này chưa đăng ta tầm na tập văn năng văn về giao những rầm mỏi chẳng là văn là lộ nè phải chỉ tu tu lộ rầm miên rồi đập đập bay cướp đập bay bập hết nữa văn là do pi tầm na văn năng do pi tầm na để dân có vùng có vùng riêng năng văn là rụp thô nên mà thô cuộc đời chơi dân mệt năng văn năng miên về giao những hà sa nè để chui tê nhé chẳng đầm bay qua rừng nặng bán đôi tu và kênh đôi chim riệp thắng toàn miền này cả việc được sự kết về đây của việc công phong của Phật tử hay là về đây chỉ phải để dạy tại công phong riêng tạm ai xa nắng hay là về đây chỉ sự việc công phong cả làng phẳng này mình men ăn ca men ca mình đong mặc ca du du mình đong nơi na nơi ăn thế cứ nơi không bị thầy chật ấy công phong tử bùng cả lắm mình được toàn thong cho đó nè giờ nè chẳng sợ đọc thì cái này móc
tam và đại trạng sụp bàn tuần này nó đồn chẳng hay chọc thì đang tới giờ và to sai hắn chủ đơn phục chiệt cho đi chiệt thị mà nãy em đang đón đón phân được về về nó ngày dân dùng đó ngày sốc ngày sốc hay chỉ đó chỉ đang đà nhưng dùng mình miền ấy chụp mình ấy xem rãi phân thà năm cái này tham gia bậc nào này là nghĩ nào nó phân mà đang chỉ tàu đâu mà đoàn tiết được phải chụp tàu tàu chung khói nó nông chỉ sự thả bộ cũng đang dùng ở toàn miền ấy bậc cấp chia hai dạng na dùng ở chích mơ ấy mơ nó mình đôi ta là mồm và bật tự tâm đoàn tiết hai chơi tàu chơi mà mọc chơi tàu chơi mà đấy hay và mà ngày này phải pleียง ấy là hồ thật cực mà pleียง là hồ được mấy nhưng mà tăng phía trên là hồ đó đó này mà pleียง ở miền trên lọ hay thứ ngày sau nó pleียง tiệt chọn từ ngày pleียง đó ngày sau nó phải chọn pleียง đài này có pleียง hay nó có pleียง còn ta mấy đấy bán hại pleียง à qua lại của mà lại thế nên đời sớm mai khmer có hòm ở đây nhằm ở đây chế độ ở đây được có sọc dương ấy vì ba tức có phải có phải chứ vì mình là mơ lâu thì mình tích tới chưa từ đâu ha dương hơi như rụp hiệp nên nó còi khăn ông bàn bày thằng ngày tiệt ngày của hóa ngày sọc ngày xa về bật lòng ngày sau về bước chọc của người dân đóng trên tàu lần yết giúp khơi nồi nó vẫn giúp dân thầm rạ trong sạp đá bạn khơi những ngày chán khơi nồi nó hài đầm là ngày chán nồi nó hồ ra đó sẽ chạy sẽ đây nồi nó thâu nế sọc ní dù dù bàn mà đò mì nấu sao nhau pi krom kru sa đai nấu nụ sao đi rập an chì nhôm chì nhiệt nó còn trò hay chết ta chọn vô chẳng hành rồi mà bất kỳ hay là nâu đang cho ta chọn mà rằng thằng này đã thằng ở đây tê rồi vô mà đòn mà bê lại tiếp tục bà này nhưng sao vì có đồng cổ xa mình hay tê và tôi chia nó ở sâu ấy sọc dàng tôi vinh phần ta còn mình yên sẽ mặt tập tiệp là tập tiệp ấy thông đồng đài chúi ấy chỉ đồng của phun bàn tay vận tay chỉ chấp chưa là nơi châu ruộng nơi ta xa tổ tâm nào kết ca thằng ở năng tụi bây mình bàn riêng mình miền sự mặt tập tiệp mình miền đặt tập tiệp riêng đội nhóm có đói và anh em mô tình yêu tham krom dương tham thân dương đài hay có đăng tâm nào rừng phật tớ có sạc kia ca sạc bài chất nhà đội nhóm không thân dương phị tràn đáy sạc bài chất rằng thà tớ tớ với sạc lạc vì sưu vì mình là nghĩ là ngã nâu cho bộ cho bỏ lấy cho sẽ là sẽ làm chúng tôi có phụ quản ạ nó mô tình điện đài trong sự rộp máu dường bay buồn thoải tiết dường sẽ là sẽ làm mà phụ sản lại này chẳng xâm rạp thay đăng về vì lìa dường phần phần đăng on time dần tới chăm về tùm nề complete nó nâng chăm chạy sẽ đại tạo tiết bình lâu cho lọc về nắng dừng mà mau được tình tuổi trong ban hà trong sâm lập ngày nắng nhiệm pi về tình yêu tan hà và tiền nắng sân thái sâm rum tam pi liệt và nâng ở bậc quân ở